Rydw i'n dysgu dosbarth derbyn blwyddyn 1 a wedi bod yn defnyddio tric a chric am sbel nawr gyda'n plant i. A ni wedi ffeindio fod y plant i alw yn gymaint o'r ffordd mae'r tric a chric yn gweithredu yn y dosbarth. Maen nhw'n mwynhau gwneud y symudiadau i llythrennau a mae wedi nabod seini llythrennau yn well o lawer trwy ddefnyddio'r tric a chric. Mae'r plant a'r athrawon yn frwdfrydig i gael rhywbeth systematig, rhywbeth ni'n gallu ddilyn. Mae'n braf iawn o'r ddiwedd i cael adnoddau, darllen, llyfrau sy'n dilyn y system ffoneg hefyd. Mae'r plant yn joio, mae rieni hefyd wedi canmol y cynllun. Ac yn un teimlo mae'r plant yn fwy annibynnol, maen nhw'n segmentu ac adeiladu geiriau, ac wrth maen nhw'n darllen ac ysgrifennu fwy annibynnol ac yn bendant yn defnyddio'r siart ffoneg wrth sillafu maen nhw'n cyfeirio ato fe yn ddyddiol. Ni'n hapus iawn gyda'r canlyniadau hyd yn hyn, a bendant yn edrych ymlaen i wneud fwy yn yr adran iau hefyd. Dyn ni'n gweithredu cam 1 ar hyn o bryd yn y dosbarthiadau meithrin a derbyn, ac ar ôl y llwyddiant arbennig dyn ni wedi cael yn yr ysgol, dyn ni'n edrych ymlaen i ddatblygu'r camau nesaf drwy'r ysgol gyfan.